Kasi masaya sa laro. Meron daw, ganda nga rin. Kasi wala si ano, boss, wala si Kambal. Ganda nga rin, ganda nga rin. Kasi wala si Kambal eh, wala. Meron daw, darating. Darating. Ikaw, bali-bali ko. Paano kami din masih kayo karo? Karo yaw. Ako kami sa mga patang nagawa. Ano sa mimol ko lang? Kami nagpahas. Naman. Tapos kami mabog niya ka dito ko. Kasi may Tagalog ay yung kanta. Tapos kasi kayo mabog yung matabas. Kami tagaliman sa mga lamang yung aming game. Huwag pa kami mo sa Pamilya may isipan na ito. Yung isipan naman. Tapos sabay lumikit niya. May rin di ba na ito? Dati maumay sa clearing. Nung time parehas doon natin. Sa limang kay balo. Sa limang kay balo man. Ano kayo? Rebound by Castillo. Marcelo Hernandez, Donata Isi Topas. Foul, Christian Denver. 24. Abad, first personal foul, first team.
Eh, sharing yun matama. Hindi na sila. Still at 4-0. As we play, Kawan. the ball is next to foul number 4. Number 14. Pera ni may kayo, pera ni may Personal foul. Jersey number 14, second tempo. Kasi nga may 5,000 kasi consolation pa. Kaya gamang kasalit sa Pass to Nakma. Drop roll. Rebound by Bob. Drop roll. Pull up ball. Pull up. kami sakit kasi di makapo. Bautista moving wrong. Pass to jersey number 14, Gabriel. Pass to Adrian. To number 0. To number 30. Easy to find. Foul jersey number 27. First personal foul. First team foul. Two points. Number 21, Levis. First personal foul, first team foul. Number 86. Second on shot clock.
seconds to shoot. 10 seconds. Foul, jersey number 21, Morales. First personal foul, Sifu, 10 foul. Foul, jersey number 15. Second personal foul, Sifu, 10 foul. And to shoot. Nice pass. Good pass. Return for three. Move. Kapit pa saan nararay mo yung nasa? Ben! Sa kanya. Kapit. Still on the end. 2 points. Morales. 6 minutes, 50 seconds. Time up. Back with the ball. Jersey number 15. Number 16, David. Melendez pass to number 17. Back to Melendez. Then shoot. Single. 6 seconds to shoot. 6 seconds to shoot. Jersey number 18, Melendez. Number 27, Aspen Tomato. Yes, 2 points only. Jersey number 7, Ferraro.
First personal foul. Warning for penalty. Ano, tanong lang kung na. Hindi mo na. Natin na makatanda lang. Number 2, Samuel.
Gabay kami sa lang yung tawag. 10 seconds. 5. Atawagan? Gusto nga po itawag ko. Sige ba, sige ba? Gaya. Kalau kau semua. Supplies, jersey number 17. Jersey number 21, Hernandez. Jersey number 14, on number 21.
Dadagol. Yaw. 10 to shoot. Five. Sabi, gusto ko. Basket count. 5 to shoot. Number 26, that's your third personal foul. Standing na lang natin. Yan. On the schedule. And to shoot. Foul, jersey number 37. Second personal foul. Silva. Jersey number 21. Ten to shoot. Ten to shoot. Foul, jersey number 58. First personal foul.
pili na ba? Hindi man ito nagagawa. Foul jersey number. Third person foul number 15. May coach na pili na ito. Alam, pasakit yung strategy. Physical options. To box number 21. Box number 24. 130 seconds. Kasi lawig ka na. Sila taga sila kasi. 50 seconds. Then shoot. 20 seconds. 10 to shoot. 5. 2 points. 8 seconds. 5. End of third quarter. 14 final quarter.
on number 14.
para makakatira pa kayo. Ingat. Kaway mo. Thank you. Nice game tayo, nice game. Ay, manager, boss. Bawi next time.